Lang chi thing along truck thing perong ke patong. Jaipong Selabor Karbiningkan kimi katalon pon japhan tirika masa hem kang pupon. Ingna maing nar humplia kulat freedom air. Birta kelang ara doana phansitami nilisa mijuli bepe hin pen adap ke me kardom ang bajoriglo kardom. Pine birtang ton pen arji tha. Borbothar police station angkang kiramtang ni phai Krisir Kebarni ada por phai hinia por malom langchithing forest bidasa hem arayalong ehum truck kedam bomahut NH thongke Krisir Kep made national highway 39 akung along kedo thing piarong ke patong a hiring tangra anlo Birta kelong dun ke ehum LP truck registration number AS01NC 3154 Dimapur ana thupen Nagaon anat kedam bomahut aprang ana thupen kaprek ihuma truck ke chat hekti ke bang bomajok men ki pek japhan kabor yahut ke khangone dera jok tovar pen suiphit loposi driver Asim Das pen chethang Kopai ke me theng piarong ke patong ahut ki thi gejang abelang sata masap arenga husuloposi chethang Labang swalong tong sekot pen Borpothar police atum adimalong palidunsi ke doana sai chepari deng ponlo isi ki manghumi me alama bangke non het jong malom lang arkoi ni phai kre isi pen kret roxian road safety week ke paman pon lapen speed limit plike pen trokep mate 40 to 60 pathik pon seta siloni jan pen lahore jan national highway along gari ke pachat ington bangbelang laswa jok arni bang atengsi accident bang chimit me pinason si thekpon long bom lang Lalo pulote bokajan along police CRPF lapen DTO MVI atum staff pa bathusi ke ton ke lang ke pang chingthunangji an susya kenang sotlang kali pulotang te accident abang nang ke jum chikali nang bat thubom jilang tahai bokajan penanan terang Karbiang long live Anengkan wang ason tak pening anengkan sedami Jaipong Selabora hawaralong ke do anara ratum chingrum si Karbiningkan kimi kitalon ponjia phan chisik chedang ponsi tirika mamai keseng padopon Aho isi asai mate ratpen kethe dung asai jongsi claim dampon pa meji pulotangte isi ke mesen kachingwai chingsai lapente kachethan chimun ponjia dimaklong setame akenang sot lapuson matha ponpen langhen constituency ke parlo Jaipong Selavorang kangalong ke do anara datum setame cherap chitu ponpen non ke bangji ni phai isi mate Karbiningkan kimi katalon ponjia phan kedamtang ni phai krener kep arni Sahem Kimrang pon patang etsi patumi mate ni phai Krisir Kebarni Jaipong Selavor ningkan kimi ketalonji komite maipu khonsing terong lapenteri asangho tom pen bangso Sahem ingpu pon tanglo Aipu teron asangho pen ke pangdak pona tengke nilitum Jaipong Selavor hawaralong lapuson ketalon pon lake peneng an ningkan trok nang peng tanglo lapente hala bangso ketalon pon jerni setame aningkan wang ason tak thak peneng le thot setame than thili mate Arnam Arni pen kachipami pon verji aphan thokjir ponji lapente adun thu anar lopo rahut karbi lunbarin nimso kirung bab thili ke ap kengdong dang ke kat thongnok bege kat lapente pinang anaso namong kachipati setami padoponji lapen aning bea por ahut abangke cultural night mate lunkan amalin setami padopon pen alir alon pen pening abaha setami talon pon puputa pherangkia thengnu lamphi Jaipong Anikan wang ason ni Karbiningkan kimi ke talon ye fansi ini atirikam asai hem kan kupon iglo lasi solang do karbi do an same halabang so ni pai thang ni pai isiani itu ko beta ladang so talon ani nang alira champion nang pidin fansi itum income hin pen tuniri lo Langhen pen sarpang ring tigathar Karbiang long live Kedamtang arkoi ni phai Krisir Kebarni Borbothar constituency anparta Dilai police station ka parlo nahor langso Dhonsing Ingleng arong along ingnam pen kewang ejon vet aing nar bangsi don plia kula dahem phangno pidam en Nahor langso forest bit cheke radung kedo Dhonsing Ingleng arong tovar krong plimate forlen atovar arialong kedo Manipuri hotel Gorkha hotel Sanjina Ingleng pilapen Lina ingtipia kulat ingnam aingnar wangamat phangnu pitekang ek Bangso ang nar ke banglake kedamtang arkoi ni phai Krisir Kep aningve adap
porphai ke thom malom sike bang swahut kulat humpli phangno te kang edlo lapen kulat arlo ke do sang pendang lo kapre ason do anta chote kang edlo lapen hormu do anta phangno te kang edlo pusi thanpon halada ke do ara ratum ingna raphan ki plung je phan bor ilo bonta ke kaji kalisi kulat anat damsi kulat humpli bangke panahok pitikang detlo isi kopai ke me bangke monit ke do hem kali deramat thang akisunga bangke hodun de detlo aja setame kulat humpli kana hok atuma phan puthot kaching thodun thekja phan sokar hinpen akira pajir pona sonte mesenji pusi kachuningri padopon dilai pen bijoy rongpi karbiang nong live Khatkhati police station angkang national highway thongkebra sirkep atowar Khatkhati balaji truck parking a thengno along kidamtang arkoi ni phai cleaner cap ani kang sampor phai plia por malom humni bike hijan kachatong ahir kang tang raga jok bike ingje thangan pinlo Birta kelong dona tengke ihum Pulsar AS03 Z0212 abang Dimapur anat ke dambom lapen ihum Hero Extreme AS098 2600 Bokajan anat ke dambom mahut Jepang nono kachetong ahir kang tang raga jaw bangke thomatum arenga hu sonanglo ke thekdun lo atum pen ke than pon ke bike hum nita pachat upusi than halapu Khatkhati police atum adim pale dunsi chepari deng ponlo birta ke tok bama por hut an ke amen lapen kithi ke janga birta longpon pelang bangke thomatuma phanta hospital an ponsi kesu paklang ponlo pusi birta pachini ponthu Bokajan pananam terang karbiang nong live Isiadet ke pa mesenji lapen kapaching thurponji pulote hormu hortar ke ban lapen hormu hortar ke pona hithi mesenangji longri long para phan ke na hok asai avidet nangji lapen rata tangka pana hok hederra ali ke padoje phan bor I ponangji setame lapuson asai ke deng pona ve pulote dead kaching thurunji kali ke pa phia towara na thusi pangno dun thurong jangring thepi khangjang Lason tak taksi Pakistan adera long setame dead ke chare along ke phodam de kile dam de ke doko joini hormu hortara nam ke pabat pen chenglok tangka ka duriang the klanglo labangso economic crisis ajok raratung rong sopi atowara long aning ki thilapen aning kang samsi chepaklang ren tilo Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif setami labangso alam amithang ang hopensi chekobir bon Pakistan Prime Minister Shehbaz Sharif kaningja tengke India adet pen Pakistan ang bong ron ke the phong thom nang dolo labang sojok RVRL langdam pasatame ke na hok dun lok ke pa phidun lok boreng awar sai kaviari soejang aphai nang ke bat pen chenglok raratum ke do ke tha kachelar satame thekpon longlo nasi non ke ron aphan kali hini aderang bong monsam ke pa doje phansi bor ipon ho Halapu Pakistan occupied Kashmir mate POK along ke dwara ratum setame labangso ki sunga jok Pakistan adet ke charia tuma phan aning ka chethe avilo lapen hemban along si chedam popusi kache song ahong klamalong kache song ahut hang taram ponlo Dr Amjad Ayub Mirza POK rat cyclem bangkaning jia tengke nonapor nangle tanglo Pakistan Army atum Indian Army ari deng ke pek jia phan athema Pakistani occupied Gilgit Baltistan lapen Pakistani occupied Jammu and Kashmir along ke dwara ratum hormu hortar anam ke pabat pik ke chumove mega chetholong lepen chenglok kithi ke jang satame donanglo lasi non ke bangjilang arni pen ke Pakistan ader phan ke rap ke pajirdun avidet pulotangte ke chumove kithi aphai nang ke bat pik jangring thepi khangjanglo International Desk Report Karbiang Nonglang Pinya dawa birta kira ponsi kang toniglong